çi dibêjin. Dem baş temaşevanên hêja bi vê xelekê re di bin navnîşana pend û wate ev xeleka 44 ye. Ez ji vê pirtûka xwe dixwînim. Pendên Kurdî timî ez dibêjim 2014 de me çap kir 3400 pend bûn. صوت وقتا أعزائي المشاهدين مع هالحلقة يلي بعنوان حكمة ومعنى الحلقة 44 اقراها من كتابي هلا شفتوا صورة الكتاب أيضا أمثال كردية طبعتها بالعام 2014 وبتحوي 3400 حكمة كردية. طبعا الحكم الكردية كثيرة، يعني في كتاب بس ما بعرف اسم الكاتب وما شفت الكتاب للأسف، بيقولوا إنه 20,000 حكمة كردية. لا تواخذوني لما بلش بالقراءة ما برد على التعليقات منيح. أخي صاف أكيد رح نحكي بهالأمر أكيد 100%. Yan pêşîk dibêjin çi? Çû pişta destê xwe xurand. Pişta dest, ma pişta dest ne ev e, na avir e. Pişta destê xwe xurand. Ev li ser kê dibe? Gava dibe çû pişta destê xwe xurand demek çû poşman bû. Yani tiştek bi ser tiştekî nexist. Evana li ser kesê dibêje, em bêjin tu çûyî mafekî xwe bîne, te nikarîbû mafê xwe ban ya dibe çû pişta destê xwe xurand. Pişta destê xwe xurand yanî vala. Yani tiştek nexist destê xwe, tiştek bi dest xwe negirt. الحكمة الأولى بتقول راح راح وبمعنى أي فرك ظهر إيده. كيف يعني؟ يعني ما حط شيء بإيده، يعني راح ورجع ندمان خالي الوفاض. مثل ما واحد يروح مثلا يطالب بحقه بمصرياته بشغله وما بيصلح حقه، بيحكوا هيك شو بشتا دستي خو خوران. یان دداد بێژن چیرۆکێن سەر تەنورە، چیرۆکێن سەر تەنورە، ژن لەسەر تەنورە دجivin û her kêş xwe tiştekî dibêje û her kêş xwe çîrokekê dibêje û çîrokê wan jî bê karin bêjin piraniya wan bê bingehin, bê jê derin dibê filan kesê wilo got, filan keso wilo got. Yani tiştnê wilo tekez û tekîd tune ne. Ji ber vê yekê gava gihinek tiştna dibêjin bê jê der, bê mesdar. Karı bêjo çîrokê em gelek jî dibêjin çîrokên ser tenûra. فالحكمة الكردية بتقول يعني چیرۆکên قصص، القصص اللي تنقال عند التنور، القصة اللي تنقال عند التنور بيكون النسوان عم يجتمعوا والوحدة بتقول انه فلانة قالت هيك وفلان قال هيك، يعني بيحكوا بدون مصدر بدون اثبات. فيعني كلامهم ليش ما بيكون له قيمة اثباتية؟ لانه ما عم مثلا بينقلوا حكي يعني على لسان فلانة على لسان فلان. لهيك لما الشيء بيكون بدون مصدر او ما له يعني قيمة هيك اثباتية او قوية بيقولوا قصص على يعني او كلام حكي التنور هيك عم يحكوا. یادن kurd bêjin çira Siûde ji ber xwe vê dikeve. Çira Siûde ji ber xwe vê dikeve. Çira Siûde yani roniya şens êgo şensî wî heye çira wî ji ber xwe pê dikeve. Êgo şensî wî heye karî wî bi rê ve diçe em karin bê ji ber xwe de. Ji pê vî ava dibê aşê nezana ji xwe berê dikeve. Na ev ji pê vî êgo şensê wan heye, şensê wan heye te dibîne tiştî hene tê bêje çêna bi ticarî û bi wan re çê dibe yani diçerqi bi wan re. Ev êgo xwedî şens êgo baweriyayî jî bi şens tê û êm bi xwe baweriyan bi şens tê. أسولو يعني الحكمة الكردية بتقول أنه نور المحظوظ لحاله بيشتغل. نور الشخص المحظوظ يعني شعلته لحالها بتشتغل، انه ما بده تعب كتير، ما بده مصروف كتير، ما بده ما بعرف شو كتير، لحاله اموره عم تمشي، بيكون هالشخص محظوظ. وانا قلت انه انا واحد من الناس عم يآمن بالحظ. هذا بالنسبة للي بيآمنوا بالحظ، اللي ما بيآمنوا بالحظ هذا أمر تاني. یادن دبێ کورد بێژن çemê mezin bê masî nabe. Çemê mezin bê masî nabe. Sedî sed ji ber ku gava çem mezin be, ava wê jî pir e, wê şênkayî jî tê de hebe û li derdora wê hebe, hundirê wê de hebe, wê masî jî tê de hebin. Wê masî xwe lê bigirin. Ji ber ku çem e, çem diherike, çem diherike. Ne wek dibêje ava gola û gelkî dimîne û wilo dergehê wê tune ne, belkî masî tê çênebin. Bi vî hawî em karin bêjin çi? Karin bêjin mirovê mezin jî bê qencî û ber nabe. Dara mezin, dara mezin bê ber nabe, ber semereyî. Karin vî hawî jî bêjin. Yani الكرد بيقول النهر الكبير النهر الكبير ما بيصير ما بيصير مو ما بيخلى لا ما بيصير بدون اسماك يعني ما بيزبط بدون اسماك لكن لازم يكون في اسماك والمقصد هو الاشخاص الكبار بنفسيتهم او الامور الطيبه الاشخاص الكبار بنفسيتهم بيجي منهم الخير والشجره الكبيره لابد انه تكون مثمره يعني الموضوع مو قصه بس نهر وسمك لا. Ya din Kurd dibêjin çû av û av. Çû av û av. Ev li ser kê dibêjin? Em bêjin yek winda bibe, yek yek têkev zindanê û derketina wî bi carekê re nexuya be, yek talan bibe, rewşa wî tu bê wele çû av û av. Yanî wenda bû, talan bû. Bêbextî ket stî wî, bêbextî ket stî wî bi carekê re tehdeyî lê hat, zehmetî lê hat, çû û çû. Yanî الكرد بيقولوا راح مع المي ومع المي يعني راح بالضبط. امتى بين هذا الشيء؟ اذا الواحد انسجن راح يعني مثلا اذا في نظام حاكم ونظام دكتاتوري وظالم لما الشخص يتم اعتقاله ما حدا بيعرف اذا راح يرجع او لا بيقول والله راح راح مع المي يعني ما بقى يرجع على الاغلب او الواحد اذا مثلا خسر خساره كبيره شو صار بوضعه؟ بقول والله çû av û av. Yan din Kurd dibêjin ev gelkî xweş e dibê çi di zigê dê de çi li ser hespê be. Çi di zigê dê de çi li ser hespê be. Yanî dibêjin ew dergûşa di hundirê zigê ca xwe de û ew siwarê li ser hespê her du wek hev in ji ber ku her du giyan in, can in, rih in. Yanî kes nebêje ma wele em bêjin zilam li xanima xwe xist û dergûşa wê ji ber wê çû, wê bê de dergûş bû çû. Çawa dergûş bû? Rih bû veya. Wek siwarekî li ser hespê bikuje. Yanî ev li ser giringiya can, can, giyan, rih. Giringiya can tê gotin. الكرد بيقولوا يعني ما في فرق سواء سواء ببطن الأم أو على الفرس يعني سواء الجنين اللي ببطن أمه أو الفارس الكبير الشاب يعني على الفرس كلاهما مثل بعض ليش؟ الموضوع موضوع روح الروح اللي الله وهب لنا اياها انه انت تتسبب بمقتل هاد او هاد الاثنين مثل بعض ارواح يعني ما في انه والله معلش كان جنين وراء لا ما بيصير كان روح الجنين بيكبر هو مثله مثل الفارس مثل الشاب هذا هو. Ya din Kurd dibêjin çira kesî vêketî namîne ta sibe. Çira kesî vêketî namîne ta sibe. Dêmek çira ve dimire ji ber ku ne çira Xwedê yî. Na. Mawê te, salê te, emrê te wê vemire. Jîrbûna te wê vemire. Tendirustiya te wê vemire. Ji ber ku dawiya her tiştî heyî. الكرد بيقولوا انه ما في حدا ضل شعلته مشتعله او نوره شغال للصبح بمعنى كل شيء له نهايه العمر له نهايه العقل كمان له نهايه الذكاء له نهايه السنين إلى نهايه الصحه إلى نهايه فقط الله لا نهايه له هذا المقصد من الحكمه. آخر حكمة تقول چ keçel Elî û çi Elî keçel a min serê xwe anî em li sivayê em got. Yani tu çi bêjî yani tu dibê keçel Elî ya Elî keçel ma ne wek hev e. Her du yek in tu tişkî naguhere. Keçel ev keçel. Keçel. Yan bên keçel ya zelût. Ya keçel ya zelût. Baş e? Yanî gava dibêje dibêje çi keçel Elî çi Elî keçel. Her du wek hev in. Yanî tu bêje keçel Elî yan tu bên Elî keçel wala belkî bê guhertin na ew keçel e hew porî tune vî rengî. Yanî tişt bi nava nayên guhertin. Kok bi nava nayê guhertin. Belkî navê te nexweş be û koka te gelkî baş be. Yani الحكمة الكردية بتقول يعني. شو الفرق بين انك تقول يعني علي الاصلع او الاصلع علي؟ الاثنين مثل بعض، ما بيغيروا الجوهر. اذا الموضوع مش موضوع اسامي، الاسامي فقط عبارة عن اسامي للشخص لينعرف، اما طبيعة الشخص هي المهمة وما بتتغير بالاسم. بالعكس، هذا هو المقصد من الحكمة والمثل. وصلنا لآخر الحلقة، يعطيكم ألف عافية. للحلقة الجاية زۆر سپاس بۆ وە هەمیا ئێ گۆ گوداری کرن و ئێ گۆ وێ گوداری بکن هون بمینن تخۆشیێ. سپاس ژ وە.